Toi híbaye Ashisir furor mazé tulók, foti razi, osubida nai. Íba terroristore bol di diri. Añára Rohingyare tulile, Mog terrorist, e ziba asé Mog bagi. Itareyó tula foribo, tumi nang hoóde Mog bagi terrorist, itareyó fárati tula foribo. Foti razi to. Italla yó statement tuli zaibo. Ze Rohingyalla tuli giyé, hé Rohingyalla tuli, ibayó tula foribo. Ar noile yián boycott óibo Rohingyar gán. Ziba Rohingyare zulum goijjé, Mog bagi terrorist, tula foitto de itaralla duniyai foti rait, duniyai salar hoddé noni. Foti rait ottu bisar asé hoddé noni. Zulum háiye de hon no. Rohingya sodor bade duniyai siyasita gori félaiye de hone Mog bagi terrorist Borma loi. Borma terrorist loi Mog bagi terrorist ei loi. Fara furat di félaiye, gór furat di félaiye, Rohingyar asé. Mal samana lut gori félaiye, doulot lut gori félaiye, gari gura lut gori félaiye, duandara lut gori félaiye, suna sani lut gori félaiye, tiya foisa lut gori félaiye, dan zol lut mat gori félaiye, rait kuk gori félaiye, Rohingyar in beggún zulum goijjé de Mog bagi terrorist ar de Borma terrorist dui zone. ICC mazé duniyai, dase tuli diyé de bisar Rohingyalla, Rohingya genocide háiye de hétolla. Tóile Rohingyalla den statement tulle, foti raite, tóile Mog bagi terrorist tumi nai, italla yó foti raite ottu hámaka bisar, bisar. Itareyó arrest gora foribo, itareyó ICC r court ot tula foribo hámaka. Duniyai bekkúne ze zendilla zano, héndilla lekíyore, ódode UN or mazé statement tuli, bekkúne do. Dase endilla dase zulum. Añárar aijja 80 bosór, 90 bosór mula añárare genocide gorédde Mog bagi terrorist, Borma terrorist loiyóre, Mog bagi terrorist ei loiyóre. Toi Rohingyare UN ot tulibálla statement tulle de yián, honno honno asé de hín, terrorist ore bol dedde aró itara. Itara terrorist ore bol de mane 45 raite. Toi 45 rait ki, 45 rait ki bisar gori gele? UN e goribo de bisar, UN e goribo de, UN e goille yó de Mog bagi terrorist eri tula foribo hámaka duniyattu. Rohingyare tulile Mog bagi terrorist ore hámaka tula foribo, beggúne dase statement tuli, beggúne do bariya Allah asé, Allah Rosul asé. Incállah, biiznillah, kessú gori no faribo. Hámaka UN ottu sóiyi sóiyi bisar niyala foribo, foribo. Hare one zulum goijjé de yián duniyaiye deikké, 45 raite deikké. Toi yián ektorfiya, 45 e Amerikar hotá dóri, bade Indiyar hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Rohingyalla statement tuledde, Rohingyare UN ot tulibálla. Yián endilla ektorfiya ói no fare. Zulum goijjé de itara. Sáza háiye de añára. Genocide háiye de añára. Añára Rohingyare ICC r mazé tulibálla. Yián hono duniyar loiye no óibo. 45 rait ottu hámaka fárati Rohingyare tulile, Mog bagi terrorist ore yó hámaka tulibálla statement, Mog bagi terrorist ella yó statement tula za foribo, foribo. Ar noile statement right no óibo. Yián dase 45 raite ziyán statement tulle yián right no óibo. Rohingyalla tara dase statement tuli golotor sáte tulileyó yián right no óibo. Dunuwa maramari goijjé, dunuwa yián zendilla gora foijjé, endilla goijjé. Yián kure bisar goijjé de, hone zulum háiye, hone zulum no há. Dunuware table ot tuliyóre, dunuware right, dunuware tula foribo. Osubida nai, 45 raite statement tulle osubida nai. Tulok, UN e hámaka dunuware mata foribo. Dunuware mata hare hone zulum goijjé de. Har gór hone furai diyé de, har fara hone furai diyé de, har manúic hone maijjé de. Yián dase duniyai deikké, UN e deikké, duniyar 45 raite bekkún deikké. Yián dase bisar zodi tákile 45 raite ottu hámaka Mog bagi terrorist loi hámaka Mog bagi terrorist tumi nang. Ítalla yó hámaka UN or mazé statement tula foribó, 45 right ottú yián onorá dorhás goró, UN or mazé statement tula foribó. 45 right olla de, iba itar mot bagi terrorist eilla. Ruáinggare dorbodor gorí félai de, hótom gorí félai de, zulum goijjé de, genocide goijjé de yián. Hámaka UN ottú yián de asé, bisar sai añára duniyattú. Ar genocide añára Ruáingga hái de. 12 bosór ektána, 70 bosór gorí baade ektána Borma loiyóre de asé, akérittu añáráre Borma terrorist loiyóre miliyóre, mot bagi terrorist ei loi miliyóre, aijjó foijjonto, aijjar tarikót uddá aijjó foijjonto añáráre genocide gorát asé mot bagi terrorist ei. Hámaka mot bagi terrorist ore ya tuáñrattú zuitoi. 40 right ore to añára Ruáinggalla statement tuille, ya añárattú hoité zuitoi, añárattú duniyare hoité zuitoi, zulum hái de añára, genocide hái de añára. Añára Ruáinggare de asé, UN ot tulibálla statement tulile, oi 40 right, 45 right e ítarattú bisar nái, ítara no zane zulum hone háiye de. Hái baade zulumor uore zulum statement tuli de, 45 right e yián no zane. To UN e yián keéngori dóribo? Yián hámaka boycott ói zaibo, incállah, biiznillah, 45 right or hotá no solibo. 45 right e asé, duniyar bisar gorí no fare, UN or bisar gorí no fare. Tuli faijje de, tuille de yián Muhammad tara bala zuri tuille de yián de asé, genocide háiyar maincór uore bazai de yián de asé, hámaka dailor bútore hala. Yián de asé, tará genocide mot bagi terrorist or zoriya 45 right e endilla Ruáinggare zulum gorí bol diye de yián or zoriya, añára dur zulum hái de yián onorá tuli rakó. 45 right e mot bagi terrorist olla ze bol de, ítaralla tuáñra fáñti fáñti statement tuli félaiba, ze honó decólla, ze honó dece ítaralla statement tuille Ruáinggalla, sáte sáte onorá yó de asé hóbora gorí tulódde báiyain, lekáfora gorí duniyar mazé, UN or mazé buzódde, zanódde báiyain, onorálla cúkuriya matár uore. Tuáñra yó fáñti fáñti sáte sáte statement lekí di félaiba ítaralla. Uçók, mot bagi uçók, añára Ruáingga uçók, ICC mazé. Noóile mot bagi no tulile Ruáingga no uçíbo. Eddur. Añára Ruáinggare dóijje de ín decór mazé, báiyor decót báiye giyé de, híyanor mazé dabai goittó giyé de, híyanottu dóijje de. Passport case híyan, 6 macór case híyan. Becóttu 6 mac jel diba de. Híyan loi UN loi honó taluk nái. 45 right loi honó taluk no goré híyan. Híyan bisarolla gorá foribó, bisarolla goille mot bagire tula foribó, mot bagi terrorist ere tula foribó, 45 right ere tula foribó, Ruáinggare tula foribó. 2000 bosór agor terrorist, mot bagi óile beggún báca, mot bagi terrorist óile beggún báca. Indiattú, Nepalottú, Sri Lankattú, Tibbotottú, Bangladecóttu, de asé Ali Hodomottú, Boro Ciyalottú, de asé Rangabatittú, Bandarbonottú, baade Kirikesuri hoó de híntu, baade híntu de asé border ókkolottu híntu beggún terrorist ókkol aiyóre, báca manúic aiyóre añára Ruáinggare zulum goredde, genocide goredde, yián olla añára duniyattú bisar sai. Mot bagi nái, mot bagi 100 percent or mazé 5 percent Mog accíl de. 99 percent, 95 percent asé Mog bagi bát accíl de báca. Genocide goríbolla bát accíl de. Borma terrorist loi, India terrorist loi mili, Bangladecor Sheikh Hasina terrorist loi mili, añára Arkanore hótom goríbolla, Ruáingga zagare hótom goríbolla, clearing goríbolla buli ítara goillé de. Añára zaga zomin lutpat goríbolla, añára right ore kuk goríbolla ítara kintu bát goillé de. 100 percent mazé 99 percent, 95 percent bad decóttu goillé de Mog. 5 percent Mog nationality asé de, terrorist asé de. Ruáingga 100 percent terrorist asé. Bout házar bosór Briticor zobanar age lóti Ruáinggare moujud, tará uggúa Bangladec nái, uggúa Bangali nái. Ítara Muhammad tará misá ata political goríyore Bangali, Bangali hoi dahá de. Ín Bangali Rakhine Bangladecóttu aiccé de. India Rakhine Indiattú aiccé de tará. Nepalor rekain itará Nepalottú goillé de, kúb wang goijjé de. Tóile Sri Lankattú kúb wang goijjé de, Sri Lankar Mog rekain. Buijjó né? Ín bekkún bát goillé de. Toi itará kola hoódde, añára kola hoódde, añára Indiattú aiccí de no. Ruáingga hoódde kolar dec nái. Bangladec asé de, Bangali asé de. Bangali hoóde, Bangali rekain goillé de, Ruáingga no gole. 1% Bangali ere nái. Arkanor mazé British zobanar age lóti Bormattú itihas asé. Asé. Bartaniyattú itihas asé Ruáinggar. Ruáingga hoóde bairor no gole. British zobanar agor lorai lóti Ruáingga hoóde ine asé de. Hoi de aiccí eriyar. Dada fordada 2000, 2500 bosór foijjonto eçé asé. Eçé ze zendilla tulibo, tulibo Ruáinggalla hók bisar niyiliya uçíbo, incállah, tobe zendilla Yunottú, duniyattú hók bisar Ruáinggalla niyiliya uçíbo, ze zendilla asé, dúkabazi gorí gorók, political gorí gorók, incállah Ruáinggar hók Ruáinggar dike za uçíbo, biiznillah.